Jolaibari iskulor porbolokkuni hoboror nalot abor hi janan dilak, tarar iskulor hai hure je modor doganan age, siyan onuman gurile 300 meter durot o no obo. Sette tarar dabi sei modor counter-an sittun onno jagat porong guri nejebar dabi janeyon. Jolaibari iskulor porbogunor hoda olode, Jolaibari Bidhan Sabha kendror anjame iruk somoyot tinen iskul age. Ei tinen iskulor bojoman sunang age. Aro porbo porbigun nanan bisoy nine porasona gorodon, jemon daktar, engineer, ukil. Tasarao prottidin modor mattolot lembiyegun mod hei purai purai iskulor hittedi hali bodolun pelei don. Siyani sojjo no oinei proshasonore janeleo hono hissu totto talabi no goron, a hissu no gore proshasone. Sejmej sei bamor murubbi a somaj baledi ham guriyegunnoi hoda hoinei sei bamor ekjon somaj baledi ham guriye Satyajit Biswas hotto iskulor porbolokkun hobor tubeyegunor mujunge mono dugor hoda parjar gurile. Begor dabi sei iskulor hai hurittun jen modor counter-bo sorei nejaok. Tara iyano hodon, ami do counter-bo bondo guribette no hor. Karon amiyo hobor pei rejjo sorkarore tax dipan tara. Amar dabi ekkan oi, se jagattun counter-bo sorei diyok. Jodi sorei di no oi, salen mujung dinot biret guri andolon guri rajpodot lamibong. Dega jok salen proshasone hi ham siri adot loi ba hi somadan guri de. Ei hoboro nalot gonatte obatte bege somar pudi follow guri thago Jum Sodok Times loge. Patturu turu. আসার মূল উদ্দেশ্য হলো, আমরা যে অ্যালকোহলের দোকানটা আছে স্কুলের প্রায় 500 মিটার দূরেও নেই, 300 মিটার দূর হবে, এটা বন্ধ করার জন্য আমরা এখানে এসে, আমরা স্কুলে বা প্রাইভেট থেকে যে কোনো টিউশন মাস্টার থেকে আসতে মানে এখানে অনেক লোক দাঁড়িয়ে থাকে, এখানে আমরা যাতায়াত করতে খুব অসুবিধা হয় এবং যে অ্যালকোহলের বোতল আছে এগুলো স্কুলে ছুঁড়ে মেলা হয়, তারপরে এগুলো খুব বিশ্রী, একটু বিশ্রীভাবে আচার আচরণ করা হয়। সেই জন্য এই অ্যালকোহলের দোকানটা এখান থেকে অন্যদিকে নিয়ে যাওয়ার জন্য বা বন্ধ করার জন্য আমরা এখানে এসেছি। আমরা আজকে এখানে এসেছি অ্যালকোহল শপটা এখান থেকে সরানোর জন্য মূলত। যেহেতু এটা স্কুলের পরিবেশ নষ্ট হচ্ছে, আর আমরা কিছুদিনের মধ্যে আমরা ডিএম সাহেবকেও জানাবো মেমোরান্ডামের মাধ্যমে। এর আগেও জানানো হয়েছে প্রশাসনকে, কিন্তু কেন হয়নি তো এটা বলতে পারছি না। আর এখন আমরা ডিএম স্যারের দ্বারস্থ হব এটা সরানোর জন্য, এতটুকু। আর যদি না হয় তাহলে আমরা রোড ব্লক করতে বাধ্য হব, এটা এখান থেকে সরাতে হবে।